Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, iti panagsarsarita da alo na kan gardo. Impod no ti balasang ti marikrik na kan kuana. Nakunamot ti baro iti ununag na, nga agayat matanda ito iti balasang. Iti sabali abangir, kabayatan ti panangan ni Diana. Kela at anakagat na ti dila na. Nasaumot ni Celia nga amangan no da sabali anakalagip kan kuana. Iso asimkan iti panunot ni Diana nga amangan no nakalagip ni Ruben. Kastaunay met ti pungtot ni Doña Dolores anakanggag itinagan ni Ruben. Iti mansyon, inawis ni Doña Dolores ni Lindon tapno agsarita da. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Diyak kaya't amaamuan ni Diana da ito'y apalimad, Lindon. Sigurado aguraan kan laksiden nak nga ina ti anak ko. Anya nga min dayta, Doña Dolores? Mabalin ka di nga ibagamon kanyak dayta apalimad? Ilimad ko kin ni Diana. Nga isaldak ti maysa kadagiti kalawaan adagaday di Roberto nga asawa. Anya? Ngam, pangaasim, Lindon. Dua talaang amakam mo iti da ito'y abanag. Namnama ka di. Mangnamnama ka, Doña Dolores. Kat, anya nga tano isaldam laengen amin asanikwa day di Don Roberto kanya. Saan pa? Madanon to da ito. Saan ka nagbabawi iti dayta pangedeng mo, Doña Dolores? Kabailak nga ipaay, uray manu agatad, akayat mo apan nakaisalda ti daga. Nagpampanunotak na imbag. Iti imbagam kanya nga gisalda ak iti sanikwa day di Roberto. Kayat ko lang amin ang maadaanak iti ado ang kwarta. Kasta ka di? Wan, Linton. Uray no bak na nga kon. Sana klata ang makontento. Kayat ko nga minti agbalin a bilyonarya. Kasangsangpot tapay laang dito'y planta. Ngam agpampanunot ka manan itinaunag, Senyorita Diana. Manang, malaglagip ko la day di papa. Senyorita. Siguro, no si bibiyag pa'y nga aging gaita ni papa, nakaragragsakak. Gaputamok nga adda mangi sakit, kan mang bagbaga kanyak, nga anya tirumbang nga aramidak. Senyorita. Diyak maliklikan a panunutan day di papa, no makitkitak dagiti nagbambandugan na diti planta. Naglawat ti dagaan nakaipasdagan ti planta ti asukar. Senyorita, no saan agapukan ka, nalugi ko man ti planta. Uray no awanon abiyag day di papam. Amom lata nga isakit tinapanawan na anegosyo. Napatag ngamin kanyak day ti anegosyo day di papa. Isulangan tinabatbati apakalaglagi pakkan kuana. Awan ti plano ni Doña Dolores nga asikaso na imbag ti negosyo yo. Tilaang napatagkan kwa na kat tinalabas a panagsugal na. Ala, saan ka na rumbang agladingit, senyorita? Rumbang amaragsakan ka. Gaputadda ka ita dito'y planta ti asukar a nagbakasyon. Uwan manang, ado ti planok nga ramidan iti aglawlaw ti planta. Nangruna, kat nagado dagiti kayo nga agbunga ditoy. Uwan, senyorita, mabalin mo nga ilako dagiti prutas nga da ditoy. Uwan manang, talaga akasta ti planok nga aramidan. Nasaya ta nagbakasyon kayo dito'y planta, Senyorita Diana. Wen, ngamin, kayat ko ti agaliwaksay ditoy. Senyorita, addain sa gana mi amakan para kada kayo. Sapay lako ma, tamagustuhan nyo ti tinola a native a manok.
Magustuak launay dayta, kakabsat. Kan paborito kasi daan dayta. Saan nga agpili iti si daan ni Senyorita Diana? No anya tinakadasar iti lamisaan, isumot ti kanan na. No kasta nga rod, mangan tayo nga rodan. Ay, Mapantayo jay lamisaan, senyorita. Amok amabisin kayon. Senyorita, nagragsak dagiti trabahador ti planta makilanglang lang amangan. Wen nga ruhed manang. Iso ang maragsakan akmat ang makakit-kita kadakwada. Isuda pa yung tinagisagana iti kanan tayo. Saan tan nga agluto pa iti rest house diti planta? Wen manang. Senyorita, manang Celia. Ado pa iti sidaan ditoy. Senyorita, mangalak ka di pa iti si daan? Saanan manang? Nabsug akon. Ay, nabsog kami, kakabsat. Kukwayon day tanabati. Magustuak ti panang luto da iti tinola a native a manok, manang. Nalaingdang agluto dito away. Uwan, senyorita, kinapudno na. Ay, nagaduti kinan ko. Nabsuga. At dayta, Doña Dolores, napirma amon ti kasuratan, ngayon saldam kanyak tinalawa adaga, ti planta ti asukar. Wan, Linton. Ala, itad mon kanyak ti kwarta. Oops, di ka unay ganat, awan pa'y kanyak ti kwarta. Anya, ang magagara na koon ang makaigam iti ato a kwarta, Linton. Talaga di mon ammo ti aramidem, no kwarta ti pagsasaritaan. Kas kalagdadamo ang makaigam ay tinakkalagatan. Amom, Linton. Naggapuak iti nakurapay a panagbiag. Inarapap ko ti agbalinabak nang. Naku nakiti bagik, ano siyak to ti bumaknang, aramidag tuamin na kayat ko. Agpapasak nga agsugal, kan gatanga kamin na kayat ko. Kuwarta lang ti kayat ko iti daytoy alubong. Anya? Uray ibo sa kamin nasa ni Kwaday di Roberto nga asawak. Tinapatag, maaramid ko amin akayat ko. Talaga anay dumduma ka, Doña Dolores. Kasla napatpatagpay ka ti kwarta, ngemday di Don Roberto. Tapno ibagakan ka, Linton. Tilang kwarta day di Roberto, ti kinayat ko kankwana. Ado, tinagdaton kanya. Ngamjak kayat ida, gaputapadak metla amarigriga. Anya? Sana mailibak, asyak iti ti kapintasan, kadag iti babalasan iti lugar me. Aging gayta bakit akon, napintasak pa'y lang. Apay nga agisam ka, Linton. Kwa. Awan. Talaga mo't nga minanapintas ka, Doña Dolores? Natawid ni Diana ti kinapintas mo. Amom, Linton. Ti may sapay amang papapintas kanya. Kat ti kwarta. Anya? No ado ti kwarta, magatang mo amin na kayat mo apagpapintas. Kas makita ba? Ado ababalasang ti atiwak, no kinapintas ti pagsasaritaan. Para kada kayo dito aprutas, senyorita Diana. Nagadumot tan dayto a prutas? Agyaman na kada kayo, ha? Awan anyaman na, senyorita. Ay na, talaga abuso ganda ka iti ado aprutas dito'y away, senyorita. Wen nga rod, manang Sandia. Ado dito'y away ti prutas. Kan isumatan ti may sa apagbibiyagan mi. Kasta ka di? Wan, senyorita. No adda kayat yu akanan aprutas, ibagayo laang kada kami, ta ipaay mi adagos.
Gardo, Apay, Alona. Ada ka di ibagan? Apay, nagsinay ka? madanagan lang amin. Mga nudumtang to ti aldaw apanawan na. Alona, naibaga mo ni di kanyak tayta. Di kagtanak. Pulos adi kan to panawan. Nalakalaang nga ibagaday ta, Gardo. Amom, itala makarignaak iti ayat. Tila ang pagbutbut ngak. Mga no agsublinton tilagip mo. Katlipatan na kon amamimpinsan. Di ka ko magpanunot iti kasta. Sika lang tayo rayatak. Awanan ti sa malipay. Manipod din tangkay iti biyag ko. Nakarigna ako ni iti ayat. Alona, Kababain pa'y kitikan kan. Gaputa siya kon ababa iti mangibagbaga. Ngay ayatan kay iti kasta unay. apay kumamabain ka. Kat agpada tamat iti marikrik na. Nalagaan ti riknak. Idi damo pa ya makita ka. Gardo, agkari ka kanyak adinak to panawan. Pangaasin ko ma. Alona, Maikarim ka di kanyak adinak to panawan. ikari ka, Alona. Di kan to panawan. Sika lang ti babae nga yatek iti agnanayon. Gardo, Nagirot ti panangarakot mo kanyak. gaputay ayatan ka. Agkari akmat, asikalaang dayatek iti agnanayon. Alona, anak. Apay ka di, tatang. Kaya't ko nga agpudno ka kanyak. Agayan ayat kayo kadin ken ni Gardo. Tatang, Sungbatam ti saludsud ko, Alona. Wen, tatang. Agayan ayat kamin kan ni Gardo. Sigurado ka kadin iti dayta amarikrik-nam? Wen, tatang. Laglagi pam, Alona. May salaang aganggan na at ni Gardo. At dapay sa bali apakasaritaan na itibihag. Ti kayat ko asawan. Amangan nudumtang ti aldaw. Nga agsubli ti lagip na. Kat pumanawan di ti lugar tayo. Nagsaritaan min day taabanag, tatang. Nagkarinigardo adinak to panawan. Alona, saan tapay nga ammo no anya talaga ti kinatao ni Gardo? Kasanon no addagaya man pamilya na. Jak kayat ang masakitan kalaang, Alona. No kas pangarigan nagsublin ti lagip ni Gardo. Kat malagip na ti pamilya na. Sigurado apanawan na ka. Tatang. Ibagbagak daytoy. Tapno ammom to ti aramida, anak ko. Sa anak nga agkadkad iti marikrik nam. Ngabiyang kulaang timang bagbagaken ka. Isu nga agpanunot ka anaimbag. Tingitingem anaimbag tirik nam para ken ni Gardo. Gardo, Tata Ignas. ipatpatag ko launay ni Alona nga anak ko. Numabalin, jak kayat ang masakitan. Sipud pa'y simangbay kakada kami. Naamwa mon tinapalabas ming agama. Saan anasaya at tinapasamak iti pamilyak. Tata, Uray no nagbanag ang nariribok ti biyag mi. Adalat ta arapaap ko para iti anak ko. Italaang ang makitak ang naragsak ni Alona. Banag apakaragsakak mutan. Jak kayat adumtang to ti panawan. Nga agladingit. Wano masakitan laang tirik na ti anak ko. Tata Ignas. Impud nun ni Alona ti maipapan iti relasyon nyo.
Gardo, maawatak ti sasaadem ita. Gaputa saan pa'y ang nagsubli ti lagip mo. Ngam kasanon, no nagsubli ti lagip mo. Kat addaan kagaya man iti bukod a pamilya. Addaan kagaya man iti anak ken asawa. Ammo mo ti pakasaritaan ti biyag mi nga agama. Ngam saan mi pa'y nga ammo, no sa dino at talaga ti nagtaudam, kan kinatao. Tilang may baga kada kaya. Sana kada ka sa tao, Tata Ignas. Napukaw man tilagip ko. Hagim sana napukaw ti panagriknak. Ha, Mariknak iti bagik anadalos ti panagpuspusok, Tata Ignas. Anadalos ti panggap ko ni Alona. Gardo, Aklunak. Ay ayate ko ni Alona. Kat saanan nga agbaliw pa'y day taariknak. Gardo, Isulang ti babae nga ayatak iti agnanayon. Kat awanan sa balibay. Awan ti rumba nga pagdanagam, Tata Ignas. Napukaw man ti lagip ko. Andama ti pusok nga agayat ka ni Alona. Sana makapaglibak ti puso. Gardo, Ikarek, Tata Ignas. Nilang Alona ti ayatak iti agnanayon. Senyorita, Apay ka di, Manang? naulima kan ti rabii. Maturog ka maten. Jak pa'y lagtuglap. Kayat ko ngamin alagipan dagi dinaragsak a panawon mi idikan ni Ruben. Senyorita, Nukas pangarigan ta saanen nga agsubli kanyak ni Ruben. Adda dagi dinaragsak a pagteng nga imbati na kanyak. Isulaangan ti kanayon ko a panunutan, Manang. Jak kayatan a panunutan dagi tinaliday a pagteng iti biyag mi. Agtali na adlaangan nga arapaap ti amin. Kana amo, Manang, ti may sapay arason no apay akayat ko ti agtali na dito'y rest house. Kayat ko ti agpanunod. kasta ka di, Senyorita Diana. Jak ngamin malipatan dagi ti balikas ni Ruben. Asyak to lang ti babae nga ayatan na iti agnanayon. Senyorita, Kat no mapanunot ko dagita, malaganan ti riknak. Iso ti agbalin asadag ko, kan mangmangted namnama kanyak nga agkita kami pa'y. maawatan ka, Senyorita Diana. No gayam agayat ka itinapod no. Si dadaan ka nga aguray, kan mga klon iti amin a panubok ti biyag. Nagbalin man anadawil ti panawon kada kami kan na Ruben. Saan lata nagbaliw ti riknak kan ko ana? Kat nukid dawan ti panawon nga urayak ti panagsubli ni Ruben. Aramida, Senyorita, mapunas ngamin ti sakit tinakam ko. Nukas jay amalagip ko ni Ruben. Ti lalaki anang ipakita kanyak. Wenno nang iparik na kanyak nga ay ayatan nak itinapod no. Anya ti pagpanagan ti panagururay ni Diana ken ni Ruben. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot! Di napalabas! Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser. Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.